Helo yna, Awen Edwards dwi newydd orffen astudio nghwrs y gyfraith ar Gymraeg LLB ym Mhrifysgol Bangor, a wrth fi'n dechrau ar fy swydd raddedig fel cynorthwydd ymchwil yng Nghomisiywn y Gyfraith Cymru a Lloegr lawr yn San Steffan. Felly nes i ymgeisio am y swydd ym mis Ionawr yn y mlwyddyn ola yn y brifysgol, ac o'n i ddigon ffodus i gael y swydd yna ym mis Ebrill cyn i fi raddio, felly o'n i wedi cael y swydd cyn i fi eistedd ar arholiadau olaf yn y brifysgol. Nes i astudio nghwrs 66% drwy gyfrwng y Gymraeg a fues i'n ddigon ffodus i dderbyn Brifysgoloriaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Swn i'n deud bod derbyn yn addysg brifysgol drwy gyfrwng Gymraeg wedi'n helpu fi mewn 3 ffordd yn benna, swn i'n deud. Yn gyntaf oedd y cyfle i gael tiwtor personol sy'n siarad Cymraeg. Fel un wedi dod o ysgol uwchradd Gymraeg, o'n i wirioneddol ddim wedi arfer cyflwyno gwaith a trafod pwnc drwy gyfrwng y Saesneg, a felly oedd hyn yn rhywbeth o rai fi newid i fod yn arfer efo fo'n reit sydyn yn y brifysgol. Felly oedd y cyfle i gael tiwtor personol oedd yn siarad Cymraeg bendant yn help o ran cyflwyno gwaith a trafod y pwnc drwy gyfrwng y Saesneg pan bod angen, a wedyn cael y cyfle hefyd i gyflwyno gwaith drwy gyfrwng Gymraeg. Yr ail beth swn i'n dweud ydy bod y criw Cymraeg o fewn y cwrs yn cael eu seminarau tiwtorialau gweithdai drwy gyfrwng Gymraeg. A mae hynny'n golygu wedyn yn bod ni mewn grŵp gymaint yn llai o fyfyrwyr yn trafod y pwnc. A mae hynny o fantais nid yn unig o ran cael y cyfle i drafod eich pwnc yn ddyfnach efo'r darlithydd, ond hefyd y cyfle i drafod y pwnc drwy gyfrwng Gymraeg, a mae cael trafod o yn eich mamiaeth yn gwneud gwirthiau o ran dallt gwaith ac i ddallt o'n ddyfnach, a wedyn cael y hyder yna wedyn ar ôl chi raddio i allu trafod y pwnc yn rhugl anhyderus yn y ddwy iaith. Swn i'n dweud na trydydd ffordd mae wedi helpu fi ydy y cyfle gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol i astudio y dysysgrif sgiliau iaith. Felly nes i wneud y dysysgrif yn y mlwyddyn gyntaf yn y brifysgol, a mae hwnna'n bendant wedi helpu fi gael swydd wedi i mi raddio. Ar y ffurflen gais, oedd 'na adran yn gofyn i ni ddangos ein sgiliau llafar ac ysgrifenedig yn y Saesneg a'r Gymraeg, o beth sy'n reit brin mewn swyddi lawr yn Llundain. A felly gan bod gennym fi'r achrediad yma gan y Coleg Cymraeg wedi wobrwyo gan CBAC, oedd yn rhywbeth o'n i'n gallu ddangos ar bapur o'n i wedi wneud, oedd nid yn unig yn dangos yn sgiliau llafar Cymraeg bob dydd fi, ond oedd o'n dangos bod gennym fi'r gallu i ddefnyddio'r Gymraeg yn broffesiynol o fewn y byd gwaith. A dwi'n eitha sicr bod hynny wedi bod o fydd mawr i fi'n ymgeisio am y swydd oherwydd bod gennym fi'r achrediad yna. Felly mae astudio drwy gyfrwng Gymraeg bendant wedi bod o fydd i fi yn mynd i'r byd gwaith, yn enwedig rŵan am mod i wedi cael yn rhoi ar brosiect sy'n ymwneud â tribiwn lysoedd datganoledig yng Nghymru. Mae'r ffaith bod fi'n gallu ymdrin a thrafod y gyfraith yn y ddwy iaith yn hyderus yn bendant yn rhaid y fantais yna i fi, yn enwedig wrth ddadansoddi a dehongli cyfreithiau, gan i bod nhw'n cael eu drafftio rŵan yn y ddwy iaith. Mae o bendant yn mynd i fod o fydd i fi, a nid yn unig hynny, ond mae o yn rhaid y sgil ychwanegol na i fi yn mynd i'r byd gwaith, sydd yn gobeithio yn gwneud i ni fel myfyrwyr sydd wedi astudio drwy gyfrwng Gymraeg sefyll allan o fewn y criw o raddedigion. A felly, bendant, mae astudio drwy gyfrwng Gymraeg wedi bod o fydd mawr i fi, a swn i'n argymell i unrhyw un arall wneud o hefyd.